Nihayet güneşin doğduğu yere ulaşınca onu öyle bir kavim üzerine doğar buldu ki onlar için güneşe karşı bir örtü yapmamıştık. İşte böylece onunla ilgili her şeyden haberdardık. Sonra yine bir yol tuttu. Nihayet iki dağ arasına ulaştığında onların önünde hemen hiçbir sözü anlamayan bir kavim buldu. Dediler ki, ey Zülkarneyn, bu memlekette Yecüc ve Mecüc bozgunculuk yapmaktadırlar. Bizimle onlar arasında bir set yapman için sana bir vergi verelim mi? Dedi ki, Rabbimin beni içinde bulundurduğu nimet ve kudret daha hayırlıdır. Siz bana kuvvetinizle destek olun da sizinle onlar arasına aşılmaz bir engel yapayım. Bana demir kütleleri getirin. Nihayet dağın iki yanı arasını aynı seviyeye getirince, vadiyi doldurunca üfleyin, körükleyin dedi. Artık onu kor haline sokunca getirin bana üzerine bir miktar erimiş bakır dökeyim dedi. Bu sebeple onu ne aşmaya muktedir oldular ne de onu delebildiler. Zülkarneyn, bu Rabbimden bir rahmettir. Fakat Rabbimin vaadi gelince o bunu yerle bir eder. Rabbimin vaadi haktır dedi. Bu konu eskiden beri alimler arasında tartışmalı olan Kur'an'ın mübhematı denilen belirsiz yerlerden biridir. Bizim anlattıklarımız alimlerin görüşlerini yansıtmaktan ibarettir. Kur'an'da coğrafi konumuyla birlikte tasvir edilen Zülkarneyn Seddi genellikle tefsirciler tarafından bu tasvire uygun olarak Uzak Doğu bölgelerinde olduğuna hükmedilmiştir. Kadı Beyzavi'nin içinde bulunduğu bazı alimler bunun Azerbaycan ile Ermenistan tarafında Türkistan topraklarının bittiği yerde olduğunu söylemişlerdir. Zemahşeri ve Ebu Suud'un da içinde bulunduğu diğer bir kısım alimlere göre Kur'an'da ifade edilen iki dağdan maksat Türk toprağının bittiği yerdir. Eğer bundan maksat Maveraun Nehir denilen Küçük Türkistan ise bu görüş Çin Seddi yerine işaret etmektedir. Bediüzzaman Said Nursi de bu görüşü benimsemiştir. Bugün bu meşhur Çin Seddi bu vasıfları taşımaktadır. Görenlerin anlattıkları da bu merkezdedir. İlgili ayette mealen yer alan nihayet güneşin doğduğu yere varınca ifadesinden güneşin orada bulunmadığını değil, bulunduğunu anlamak gerekir. Onlar için güneşe karşı bir örtü yapmamıştık ifadesinden ise Zülkarneyn'in en son fethettiği yerin medeni yaşayıştan uzak, ilkel, çıplak, evsiz, barksız yaşayan bir Uzak Doğu topluluğunu anlamak gerekir. Bununla beraber yukarıdaki açıklamayı iki yorum halinde verebiliriz. Zülkarneyn Japonya, Kore, Çin bölgesine varmıştır. Orası dağ veya ağaç gibi güneşten biraz olsun koruyan bir örtünün olmadığı bir yer idi. İkincisi, orası çıplak, evsiz, barksız olarak yaşayan ilkel bir topluluk vardı. Ayrıca Zülkarneyn'in yaptığı set Bediüzzaman'ın ifade ettiği gibi Çin Seddidir. Buna göre onlar için güneşe karşı bir örtü yapmamıştık ifadesinden onların güneşin üzerine ilk doğduğu bir bölgenin insanları olduğunu anlamak da mümkündür. Bu ifadeyle en uzak doğu sayılan Çin bölgesine işaret etmekte. Yapılan seddin de Çin Seddi olduğuna bir ima yapılmıştır. Veli mi, peygamber mi olduğu hususunda kesin bir şey söylenemeyen Hz. Zülkarneyn hakkında Bediüzzaman Hazretleri Yemen padişahlarından birisidir ki Hz. İbrahim'in zamanında bulunmuş ve Hz. Hızır'dan ders almış derken onun veli olduğuna işaret etmekte. Bir başka ifadesinde de Zülkarneyn olan İskender-i Kebir'in, Büyük İskender'in nübüvvetkârane, peygamberlere yaraşır bir şekilde irşadatıyla derken peygamberliğine işaret ettiği anlaşılmaktadır. Pek çok tefsirlerde de peygamber olduğu görüşü ağırlıktadır. Çin Seddi'ni de Hz. Zülkarneyn yapmıştır. Kur'an ifadesiyle Yecüc ve Mecüc olarak isimlendirilen Mançur, Moğol ve Kırgız kabileleri Hindistan ve Çin bölgesinde yaşayan mazlum ve masum insanlara pek çok defalar saldırıp vahşi bir şekilde öldürüyorlardı. Bu bozguncu ve çapulcu millet Himalaya dağlarının arka taraflarında yaşamaktaydı. Girdikleri yerde adeta taş üzerinde taş, omuz üzerinde baş bırakmıyorlardı. İşte bu zalim ve gaddar milletlerin zulüm ve tecavüzlerinden çevrede yaşayan kavimleri kurtarmak için Hz. Zülkarneyn Çin Seddi'ni yapmıştır. Böylece zalimlerin önüne
Duvardan bir perde ve zulümlerine karşı da taştan bir bina dikilmiş oldu. Ansiklopedilerde geçen bilgilere göre daha sonraları Çin hükümdarları bu setti genişletip uzatmışlar. Zamanla da bakımını yaparak bugüne kadar gelmesine vesile olmuşlardır. Acayip-i sebai alemden, yani dünyanın 7 harikasından sayılan Hz. Zülkarneyn'in yapmış olduğu setlerden birisi olan Çin Seddi binlerce sene yaşadığı halde meydanda duruyor. İnsanın eliyle zemin, yeryüzü sayfasına yayılan mücessem, mütehaccir, taşlaşmış, manidar, tarihi kadimden, geçmiş tarihten uzun bir satır olarak okunuyor. Bu seddin harap olmasıyla kıyametin de kopmasını, Kur'an'ın nasıl işaret ettiğini iki nükte şeklinde izah eden Bediüzzaman şöyle demektedir. Bu set nasıl harap olacak? Bu set dahi dağ gibi metindir. Ancak dünyanın harap olmasıyla hak ile yeksan, yerle bir olabilir. İnkılabatı zaman tahribat yapsa da çoğu sağlam kalır. Meşhur olan Çin Seddi'nden başka daha birçok setlerde yapılmıştır. Bunlardan İskender-i Rumi gibi cihangir ve kuvvetli hükümdarlar maddi olarak bazı peygamberler ve veliler de manevi bakımdan o Zülkarneyn arkasından gidip iktida edip mazlumları zalimlerden kurtaracak çarelerin mühimlerinden olan dağlar ortalarındaki setleri, sonra dağlar başlarında kaleleri kurmuşlar. Ya bizzat maddi kuvvetleriyle veyahut irşat ve tedbirleriyle tesis etmişlerdir. Yine Roma krallarından birisi İngiltere'de İran nüşerivanlarından, diğer birisi de Kafkas dağlarında Derbent taraflarında çapulcu ve bozguncu Tatar milletinin hücumunu durdurmak için Hz. Zülkarneyn gibi setler inşa etmişlerdir. Selam ve dua ile hepiniz Allah'a emanet olun.